Matenda a m'magazi atha kugwira amayi wapathupi nthawi iliyonse pamene ali oyembekezera komanso m'masabata otsatira akachira. Tikuyenera kukhala tcheru ndi kuzindikira odwala amene akhoza kusonyeza zizindikiro zoyambirira za matenda. Kupeza vuto ndi kupereka chithandizo mwamsanga kukhoza kuchepetsa ziopsezo zokhudzana ndi moyo wa munthu chifukwa cha matenda monga sepsisi, omwe amadza kamba ka matenda a m'magazi, kuphatikizapo sepsisi. Ngati wodwala wanu sakupeza bwino, kapena ngati watentha thupi, akumva ululu, kapena ali ndi mafinya pa bala, ichi chitha kukhala chizindikiro cha matenda oyambitsidwa ndi bakteriya. Kuthamanga kwa mtima, kupuma mothamanga kapena kutsika kwa BP, komanso kuwodzera ndi kusokonekera mutu ndi zizindikiro zotidziwitsa kuti tikhale tcheru, chifukwa zikhoza kusonyeza kuti matenda ndi aakulu. Ngati mwayi oyeza magazi ulipo, chiwerengero cha asilikali a m'magazi choposa kapena kuchepera pa mlingo woyenera chithanso kukhala chizindikiro cha matenda a m'magazi. Amayi apathupi omwe achira kumene amakhala pa chiopsezo chodwala matenda osiyanasiyana, maka akachirira njira ya opereshoni. Ngati pali zizindikiro za matenda a m'magazi, nkofunika kudziwa kuti agwira gawo liti la thupi komwe ayambira. Malo omwe matenda amakonda kuyambira ndi monga pa bala, ziwalo zodutsa mkodzo m'thupi ndi ziwalo zopumira. Chifukwa kupereka chithandizo mwamsanga nkofunika, timayamba kupereka mankhwala othana ndi mabakteriya tisanadziwe mtundu wa matendawo. Nkofunika kumuyambitsa odwala kumwa mankhwala mwamsanga ngati mukuganizira kuti ali ndi matenda. Ndondomeko za pachipatala panu zoperekera chithandizo zikuthandizireni kusankha chithandizo choyenerera. Ganizirani mafunso otsatirawa pamene mukugwiritsa ntchito ndondomekozi kuti musankhe chithandizo chimene mutagwiritse ntchito. Matendawa angakhale kuti ayamba ndi chani? Matendawa anayambira ku nyumba kapena ku chipatala konkuno. Mitundu ina ya mabakteriya imapezeka kwambiri ku chipatala, ndipo imafunikira mtundu wapadera wa mankhwala. Ichi n'chifukwa chake ukhondo wa m'manja ndi wofunikira ku chipatala. Zipatala zina zikhoza kuyeza ndi kupeza mabakteriya kuti wodwala apatsidwe mankhwala oyenera. Kudikira zotsatira za zoyeza kumatenga nthawi, ndi chifukwa chake kupereka thandizo mwamsanga kuli koyenera. Ngati nkotheka, tengani zokayeza kuti zithandizire kupeza mabakteriya koma musachedwetse kuyamba kupereka mankhwala. Zokayeza ziyenera kutengedwa kuchokera ku zimene zikuganiziridwa kuti zili ndi matenda, monga mikodzo, makhololo kapena mafinya apabala. Kupitiriza kuwunika wodwala ndikofunikira. Nthawi zonse onani ngati ndikoyenera kupitiriza, kusintha kapena kuyimika mankhwala potengera momwe wodwalayo akupezera. Onetsetsani kuti mukugwiritsa ntchito mlingo woyenera wa mankhwala, komanso kwa nthawi yoyenera. Ndipo nthawi zonse funsani nzeru kwa anzanu ngati simukudziwa bwino. Kuzindikira matenda ndi kuyamba kupereka thandizo nthawi yomweyo pogwiritsa ntchito njira ndi ndondomeko zoyenera kumathandizira kuti odwala achire mwamsanga.